Через борги наприкінці жовтня без водопостачання можуть опинитися 4 міста Дніпропетровської області – Павлоград, Синельникове, Першотравенськ і Тернівка, а також шахти «Павлоградвугілля». Усі вони – абоненти водоводу «Дніпро-Західний Донбас». За словами директора підприємства, наразі водовід у багатомільйонному борзі за електроенергію. Не можуть платити за електроенергію, бо абоненти недостатньо сплачують за водопостачання. В середньому надходить близько 60%. По 2018 году долг за электроэнергию, нереструктуризированный, по-моему, был 43 миллиона. В течение этого года накопился до 20 из-за этих неплатежей. Получается 63 миллиона. А суммарный долг городов около 80. То есть у нас более чем достаточный платежный баланс, чтобы закрыть долги и нормально функционировать. Наприкінці серпня водоводу «Дніпро-Західний Донбас» довелося укласти контракт із національним постачальником, так званим постачальником «Останньої надії», аби не припиняти роботу. Директор водоводу розповідає, за законом є 3 місяці, аби провести тендер і розібратися із боргами. 90 дней работает поставщик «Останньої надії». Я не знаю, какое решение примет «Укрэнтерэнерго», но, насколько я знаю, по Украине не было еще прецедентов, когда отключали водовод. Но, в принципе, еще и ни у кого 90 дней не прошло. Я руководителям горводоканалов и городов отправил письма, в котором я им предложил в течение месяца решить ситуацию с оплатой долгов и предоставить графики погашения хотя бы задолженности, но утвержденные местными коммунальными властями, то есть как учредителями местных горводоканалов.